Masuk. Maria. Buka lawang itu nah, ada tamu. Ah, kau ni. Assalamualaikum. Gawe kau. Oi, oh, Mang Miko. Oh, Yai, assalamualaikum. Sana, duduk. Iya. Ayo, kita. Konangan, ke mana kita konangan saya? Di ini. Sekojo. Alangkah jauh je, Miko. Gedung apa rumah? Wih, gedung, Cek. Gedung. Gedung. Pesewet ni apa bus? Oh, jangan pesewet. Rasoku baju ni lah pantas. Iya. Mahal baju ni 3 juta. Lah. Robek celana abang tu. Di parak kulkas yang tigo pintu, ado celana baru. Dengar dulu, celana baru, parak kulkas tigo pintu, parak home theater itu, samo ado ini apo, microwave itu nah. Samo parak TV LCD yang 42 inci tu, baru Miko beli. Banyak harta kamu. Ai, kau celana baru. Jangan budi kau tu. Ini Miko. Baru ngecat, Yai. Baru jugo lah, renovasi rumah naga pacak 3 miliar. Wih, ini gaya baru, eh. Di mano, Pak, celana baru? Oi, situlah, cari bae, mari nyari pakai mato. Bujang cak ini dah. Katek, Pak. Cari, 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 cari. Ado. Celana baru warna hitam. Pak, dak katek, Pak. Baru mano celana baru, Pak? Cari bae dah. Cari, cari, cari. Ngapo Miko kenyuk-nyuk? Bukan, ini ngapo, Cak? Ini namonyo wallpaper, Miko. Memang dak pacak di rumah kau kayu tu, Miko. Batu ini. Ini, Miko, 3 juta semeter. Dak banyak aku. Idak. Ah, pantang tanya. Lah, cer bae saya tu. Kapan 3 juta, 3 juta aku bayar. Ya, langsung cer saya tu. Nah, boleh cer tu. Bah, lah keliling, Bah. Dak katek celana baru mano, Pak? Ado apo celana baru? Parak kulkas tu, eh. Ado lah kulkas yang duo pintu. Yang pacak nyocok ke batu es itu. Ado kan? Nah. Nah, sebelahnyo tu ado paku. Nah, antaro es, antaro kulkas dengan batu, dengan TV yang 40 inci ado paku 2 inci. Ah, tu tergantung celano baru. Celano lamo, kita celano baru. Sini kuping kau. Oi, sini dengar wong memang celano lamo baru, baru ditampal.